Howdy-diddy. Und weiter geht's bei Banished. Muss ich jetzt eigentlich sehr knapp nur davor aufnehmen, bevor es kommt. Dann schauen wir mal da jetzt. Müssen wir direkt schauen jetzt. Ich weiß gar nicht, was jetzt los ist da. Hunter kommen wir noch dazu, oder? Was haben wir noch gehabt? Das haben wir noch nicht gebaut. Da haben wir kein Leder mehr gehabt. Hab ich da nicht noch irgendwo was hergebaut gehabt? Irgendwann, da war noch irgendwo was. Wie schaut's hier aus? Ja, Futter können wir leicht drüber. Der ist einfach bloß gekippt, gell? Oder? Nein, der hat keinen. Woodcutter ist ein Teil, okay. Hoppala. Also an Forester wollt ma bauen, glaub ich. Forester, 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 Forester. Da ist er, glaub ich. Schauen wir mal, da braucht man 32 Logs und 12 Stone. Warum passiert eigentlich nichts? Jetzt. Bilder. Schauen wir mal, dass das da gemacht wird. Schmied haben wir auch schon wieder nimmer. Schauen wir mal. Da ist noch nichts passiert. Ach, die bauen jetzt da erst ab. Das hab ich ja schon einteilt, gell? Da hab ich schon viel verpennt. Ui, jetzt haben wir aber Logs. Die haben wir ein bisschen so laufen lassen, halt das. So. Aha. Ja, ja, so ist das, gell. Jetzt geht auf einmal die ganze erste Januarwoche ist eigentlich eh schon fast wieder vorbei. Und wirklich gemacht hat man noch nicht viel in der Zeit. 94 Logs. Was? Was ist low? Firewood. Doch schon einteilt. Kann ich doch nichts dafür, wenn der nichts tut. Zwa Woodcutter kann ich aa net hidu, oder? Genau. Bringt ma nix. Des sollen se mache. Jetzt mol was oder net? Ja, jetzt dun se mol was. Gut. Jetzt ausziehen. Des is aa ganz wichtig, dass des fertig macht, so. Des brauch ich wieder. Des hab ich ma schun denkt. Boah, passiert do vee. Was dun denn die Bilder bitte? Jetzt is do jetzt schun was. Warum dun denn die do nix? Oh Mann, ey. Ja, e bissel Speed. Wieso passiert do nix? Versteh des net. Awwer nur so vee Futter. Dann mache ma do die zwo eini un dann. Wieso passiert hier nichts? Ah. Der andere denkt jetzt einfach mal so YOLO oder was? Ach. Na? Passt schun, awwer irgendwie dut der do nix. Des gibt's jo net. 18. Slow. Log. Tatsach. Da mer widder glange. Woodcutter. Brauch sowieso an, der wo do was macht. Stone. Obwohl, der macht gleich Resources. Hat der Arni do wenigstens schun was zum Tun? Also, do frag ich mich jetzt schun irgendwie, wieso tun die do fast nix? Is des eana zu weit weg oder was? Des muss jetzt awwer langsam dann werre. Hörst du auf? Die übelst lang halten. So. Was is des? Happiness is Health. Was hab ich schun gemeint? 32 Logs, okay, es san koi Logs do. Des schaut einfach wirklich lustig aus. Jawohl. Zehnfach mache, dass e bissel was vorangeht. Sag's dir. Ah, Fisch ha'mer jetzt, ja. Stimmt, ja. Jetzt hab ich 5000 Food, weil mer so viel Weizen ha'm. Ich glaab, mer brauche bald e zwoate. Des zeigt jetzt die ganze Zeit, gell? Storage is des do. des, gell. Jetzt müssen wir's wenigstens bloß noch bauen. So. Jetzt is Feierabend aus, willst mich verarschen? Woodcutter, dort. No. So. Ja, mal e bissel zurückgehen mit der Geschwindigkeit, oder? Is, glaub ich, gscheiter. So, Wege. Da waren wir. Log Limit, genau. Mach mal 500 Log Limit, das möcht ich sehen, dass die des so schnell voll kriegen. Die können wir eh immer brauchen. Okay. Dann mal noch e bissel langsamer machen. Remove all resources. Gut. So müsst des schon besser vorangehen. Hä? Oh mein Gott. Des geht aa schon owwe. Braucht ma unbedingt den da. 18 Leit. Ach, da fallen einfach Baam um. Alter, gibt ja des. Doch viel dichter bewachsen jetzt irgendwie. Schau mal, ob da irgendwo oi han. Da war schon wieder. Ja, braucht ma schon wieder e Haus. Puh. Jetzt hat's gesaved. Jetzt hab ich's gesehen, da rum is des immer. Des Save-Zeichen. Hallo? Is jetzt schun widder nix? Jetzt, oder? Kummt jetzt alles. Jetzt muss es glei wirke. Warum? Was is denn do oben jetzt los? So, jetzt is des glei fertig do. Mache ma erscht emol Bilder aus dene. Ich glaab, dass ma genug haben. 10, 12, 16. Oh, do san Baam kaputt gange. Stimmt, des is ja noch net Zeit. Do werre die dann gfällt. So, jetzt schaue ma mal, ob do widder aa han. 4, 13. Eins mache ma jetzt noch. Beim anner geht was dahir, beim anner geht nix. Versteh net, warum. Was is des? Set View Selection, bla. Na. Jetzt geht was, oder? Also des Haus wird auf alle Fälle jetzt. Aber des wisse ma schun. 14. Die kann ma ausziehe, gell? Langsam. Forester. Jetzt geht's wieder von vorn los, immer interessant. Ja, haben wir schon bei 25 Minuten. Ja, so schaut's jetzt aus. Inzwischen haben wir doch ein bissel wieder unseren Hunger in den Griff gekriegt. Ich weiß nicht, warum das nicht weitergeht. Aber das muss halt jetzt langsam nochmal werden. Angefangen zu bauen haben sie schon. Da jetzt mal nochmal kurz vorspulen. Und dann dun sie da hoffentlich mal mehr. Jetzt halt. Jawohl. Gut. So, das noch. Bup, bup, bup. Komm schon. 30, 35. Komm, ja, was tust du denn jetzt? Brauchst du ein neues Tool oder was? Mein Gott. Jetzt. Jawohl. Gut, was ist das? Reserve Firewood, ja klar, also immer low. Also, sehen wir uns dann morgen. Normalerweise sollt ich mal mehr aufnehmen auf einmal, aber bin jetzt einfach grad nicht dazu gekommen, sonst war halt gar nichts gekommen. Also, bis morgen. Ciao. Habt einen schönen Tag. Und wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Also, ciao.